Ya, ini mamanya lagi menyusui. Nah, itu yang menjilat itu kakak yang pertama, anaknya cantik yang pertama itu. Yang kecil-kecil ini anaknya yang kedua, maksudnya melahirkan kedua. Aduh, disayang-sayang sama anaknya, imutnya yang mamanya. Aduh, disayang mamae ngentoti adike. Telan. Tuh imut penyayang mamamu gitu. Adikmu netek dengan tenangnya. Lo ayo imut lah gemes. Imut gemes sampai mamae.